Andate là. Guarda che bello. Cosa stai cercando? La giuria si è espressa, vince per squalifica Albiero Giacomo, Accademia di Medicina. Un applauso.